Saaremaad toob mandri peale vikerka. Kusagil asub üks maa, kus inimesed peaaegu ei räägigi, aga kui sa oled väga vaikselt, siis sa kuuled nende mõtteid. Sellel maal asub suur sõnade vabrik. Selleks, et inimesed rääkida saaksid, peavad need sõnad ostma ja alla neelama. Suur sõnade vabrik töötab ööd ja päevad. Masinates tuleb tuhandeid sõnu. Need on niisama mitmekesised kui keel ise. Osa sõna on väga kallid. Neid öeldakse halba, sest neid saab osta ainult jõukad inimesed. Üldse on rääkimine sõnavabriku maal väga kulukas. Need, kellel on väga vähe raha, kusivad sõnu otsida aega ja prügikastist. Kevadel teeb soodus müügis, osta päris odava hinnaga. Mitu sõna korraga. Kui enamasti pole nendega midagi peal hakata, siis kus saaks kasutada selliseid sõnu kõhu rääkija ja metsile henne. Lendavad sõnad õhus, siit püüavad lapsed neid liblika võrguga. Nad on uhked, et saavad õhtusõgil omas vanematele mõne sõna väenda. Villem püüdis sõnavabriku maal kolm sõna, kui ta ei kavatse neid kohe välja öelda. Ta hoiab neid ühele väga erilisele inimesele. Homme on Silja sünnipäev. Villem on tema sarnine. Ta on nii väga kiirelt ei lööda, vannmastasi, kui tema hoiu põhjus oled isavalt raha. Villem püüdis sõnavabriku maal kolm sõna. Kirs, tool, tool. Silja kõva tänavalt. Loomulikult ütleb, et tõre, kuidas läheb, sest need sõnud on pole. Silja asemilt on naeratav. Kirsi punases kleidis Silja naeratab samuti. Villem märkab Oskarit oma kõige suurimust vaevust. Kuid mitte sellepärast ei vihka Villem Oskarit. Oskar ei naerata. Ma armastan siit Silja. Oh, Oskar pidi selle peale kõik paranduse kulutama. Oh, Silja naeratab. Ja Villem ei tea kellele. Oskaris kiirgab enesekindlus.
Minu sõnad on nii tühised. Kirs, tol, tol. Silvia ei naerata enam. Ta lihtsalt vaatab teda. Ta ei puha sõnu ja iga nii tuha vajagi. Villemil oli veel vaid üks sõna. Kunagi ammu leidis ta selle kükikastis sadate lamba pakulade ja kalu tagumikute vahel. Villem aastab seda sõna väga. Ta on hoidnud seda kõige olulisemaks päevaks ja nüüd on see päev käes.